ယနေ့ဝိုအစပြုလျှင် အသက်ခက်ဆုံး တရားရှင်အား ကိုးကွယ်ပါမည်။ သစ္စာပြုပါမည်။ သစ္စာပြုပါမည်။ သစ္စာ Paritteyyaṃ bhaddantassa nisinnaṃ ṭhānabhavanaṃ, udakaṃ bhikkhunā deti sabbameva paritteyyaṃ. Sotthinā gabbhāvakkantaṃ ye ca satteti tiṅganti, therabhikkhurimānassa lokanāthena bhāsitaṃ, gabbhaseyyaṃ tesaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyasantiyā jāto, nābhijānāmi tiṇṇañca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Taṇṭhānaṃ saraṃ ṭhānaṃ sabbadukkhāvināsane, satthadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane, bojjhitvā yejjhime satta tibhavā buddhā gotamā, ajātimajarābyādhi amataṃ nibbhayaṃ gatā, evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, mūlinā samaddakkhātā bhāvitā bahulīkatā, saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallāne ca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi girimekhalampipīḷito, suṇṇaddhānena taṃ evantipāṇabhāvena sādaraṃ, sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yandunnimittaṃavameghalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avameghalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avameghalañca, yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ, saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena, sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Gaṇhatha maṅgalaṃ. Suppabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā, viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha, saha sabbehi ñātibhi. Uppannasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti. Hetuhetusaṃyodakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saccāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsaṃyodakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandaādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Udayādhipati udayasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vimānādhipati vimānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti, cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anuttarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammā anantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ anantarapaccena paccayo. Samanantarapaccayo. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manodhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā, manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānaṃ ca dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima kusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima akusalā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Purimapurima abyākatā dhammā, pacchimānāpacchimānā kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Ye taṃ ye taṃ dhammānaṃ samanantarā, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tetaṃ tetaṃ dhammānaṃ samanantarapaccena paccayo. Sahajātapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Oggabhantikaṇe nāmarūpaṃ aññamaññasahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle nasahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Oggabhantikaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapacayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Oggabhantikaṇe nāmarūpaṃ aññamaññanissayāpaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayāpaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ aniccānupassayena paccayo. Upanissayapaccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ upanissayabyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utupasanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṇhāpadūsikānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittacetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsavanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsavanapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsavanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsavanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalā kusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ khandhatā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā chandārogānārūpino āhārapaccayena paccayo, āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imattha kāyattha āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasaṃyuttakānaṃ khandhānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo, indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattha rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo, jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo, maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasaṃyuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo, saṃyuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññasaṃyuttapaccayena paccayo, vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo, atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññatthipaccayena paccayo. Cattāro nāmarūpā aññamaññatthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññatthipaccayena paccayo. Cittasaññuttikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtaupāda rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsamuṭṭhānānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ passāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo, natthipaccayo. Samanantara-nirodhā. Cittacittantikā dhammā passuppannānaṃ cittacittantikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo, vigatapaccayo. Samanantara-vigatā cittacittantikā dhammā passuppannānaṃ cittacittantikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo, avigatapaccayo. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacittantikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtaupāda rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsaṃyuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā, yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nikkhaye manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca yantaññuṭṭhakamiccā dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo.